Raitube ge nangnui ’nteumena du kelum de lei ze chi tai da. Zai, i ne nangnui kekieme chî du chî lamui, ning du ning chi lamui se du, anui kekieme, i gumme ze chî wangchang ramme hangge, samkat ze chî liai ra de lei. Pelam zene, zie sekui pekeukeu ze, naikum tingkum, kum 2022 mai ge Zeme Council gu railangbe executive meeting Mahur gene bambe mai gu resolution samria pa sekuibe ge, anui Zeme leume meramme zat nâu cheube ze ’ngki rampeu nâu tewtat mera, ngau mak ke ze tewtat di zai â ne pe gu land patta du zai PRC ramme zai, chirunne mak ze caste certificate lap pe nane ze, isu Zeme Council ne tew ta gu de lei be ge, anui dage misongga ze ningchi mak ze bam ramme lamui de lei. Daze chize ’ngkau tewbui ne lu ra nang di lau dizai â ne, i ne, i mâ du chî ku ma lei, philosopher du ma lei, mâ du ma lei, se du, i ne a maning tak ge nangnui chu ’ngkeune ze anui Zeme keluage bamme mâ chî chang mak ramme lei ze bam gu lei, daze i ne a maning ze share tew ra de lei. Kau tewbi ne lang nang di lau dizai â ne, nangnui ne ’ngki rampeu nâu tewtat ti zai â ne, ’ngki rampeu ne, nang ne ’ngki rampeu sie tew di zai â mâ sam ga lei. Kagene, ’ngki rampeu nâu tew nei tewtat lu, kane ST quota lu tew nei, ST gu benefits leine lu tew nei bam dizai â ne, chize â ne, anui Zeme hangge, ’ngkeune ze ’ngsingkiname hangge, kekhumbe kat leibe, anui raitube ge chi ra lei. Nang chuna nokri tew du, tew mak du, chize same lei. Kane nang nokri chuna ngau makbe kai ’ndu, ’ngkau ziene ngau mak lau dizai â ne, tingtie meirai dime ramme ne, non-tribalme nâu tew lu ze, ST hangge, pe zi helei lu lei mi, ’ngki rampeu ne anui Zeme tew nei ze wang dai ze, pa da chize anui sie yi ze, anui rasie yi ze, anui telung cha ze wang ku mak lei. Kagene, ST quota lu tew ra, benefits keyi kibe lu tew ra ne, penui ze, anui Zeme leume du, pe nâu hang lu ku da, zai, pecha pe name hangge, mâ kibe, misongga ze ’nrap ra ne pa lu gu leibe, anui chi ra de lei. Daze, rasaume â ne, aipau samria ze, 2021 kum ge resolution kam lu ku da, non-tribalme sa ta di ze, pezat ne sau ze, meramme zat tribalme nâu ruage du, meramme zat tew di zai â ne, PRC, caste certificate kacheube issue tew ta ra de lei be resolution la de lei. Zai, nangnui ’ndai zeu ge leusi chî hang bam se du, ning ki tingna se, ning zat ning ram hang du, namai gum ze, nang lungtewbe ai samria ka, du ze nang lungtewbe gum ze, nang zat nang ramme ’ntua ra hangge nang ze ning ai ne lau. Chidezaine, nang du, ’ngki rampeu nâu tew mak ze, Zempeu du hung tew gu de lei be, nnui suage chi tau ai de lei. Zai, pezat perambe tâ, teiphungme ne, i du sia du ze riakeube ze, anui hang i ra riakeu ku lei. Hai sam ze, Tingwang sam lei, cheu ze, anui haimena chî ’ntew ra ku de lei be, chi tau ai. Zai, nang ne, leusi chî lu ze, ’ngki rampeu nâu tewtat di zai â ne, anui Zeme hangge kekhumbe kat lei. ’Ntewbi lau dizai â ne, nang machi, nang tatew, kibe leine nang ne phung lu tat kam ze, ’ngki rampeu hangge su kai kam dezai na, ningpui nangpeu peheu ra ’ndai zeu ga ze, ningchu leusi ketei hangge kai mei chipau ze, mâ du pe mi ga de lei be anui chi ra de lei. Zai chirunne mak ze, nangnui ne leusi chî lu ze, anui du society upliftment tew rabe du misongga ze la lei. Mâ kechime ne rang lei, ’mpuimi hangkat leusi chibe â ne pe kidungme leusi chi lei acheu lei. ’Mpeumi hangkat chibe â ne pa pe karunne hangchi, kane ’mpuimi leusi chibe pui ze â ne pe ki kelak du ze tei ’nsap lei cheu lei. Chigum ze anui ze mâ ning mi ai ki lei be i ne nangnui chu kiam mai de lei. Ningnui ne tingzeime nâu tew nei ze tewtat lu ze ST quota lu tew bam dizai â ne, ning singkiname cheu mâ ne mâ du ngau dai ra mak lei be anui chize chî mi ra da. Zai, chirunne mak ze, i kekiebe Facebook ramme ge, mâ ge, WhatsApp gu status ramme, ai viral tat sang la da, se du, nangnui ze ning mi ning ai ne lau, ning karunne ning ze lui tew la lei. Aipau gum ze, ning zat du nang counter tew ra suane, ning zat du ntua ra hangge mâ lau. Nang lung kai ze sam sa gai lau, chidezaine misongga ze pelui yibe bam gu lei. Zai, chirunne mak ze, hangsa same gu post ram ge i ngau dau lei. Case kai gu lei, mâ ge lei, nang dai zeu ga ze India Constitution chi lau, aize Sixth Schedule area lei. Sixth Schedule rimba ze ane, mostly anui tribalme hangge ne tew ku lei. Zai anui ne tribalme ne anui gu customary law gene, zai kedei ram rai teibe du land patta du nang sua du mâ, zai anui a customary law gene, ui ze apau apai ram ne ram diak ku lei, be ze ai acheu ze me gu customary law gene, samria keu bi dezaine, court ge du nang tat se du, mâ du tewchi la, tew lau dizai ane aize Sixth Schedule area anui tribalme hangge benefits misongga ze kibe peipat nibe ku lei, ze anui chi ra de lei. Meramme ne samria keu bibe ze ane counter tew ra seu la ne lei, kane pe pung ge wang dezaine, nang ne tâphut pungbe mai dezaine, nang kum tak tew ze samria gu mi chi lei ze ning ai, mi heli lei ze ning ai, mipui'mpeu heli lei ze ning ai, zai nang nung ka, chuna aige pezat meram gu leaderme ne ria keu bibe sam ze, nang counter tewbe gum ze, ning pui nai nang peu, nang chu ka zua mi zua mak mei chipau sam lei ze anui lei ze ning ai ki lei. Mipui mipeu suigut tewbe suane kedei peireige, i langbe ga de lei. Mipui mipeu ze kengau ra lei cheube anui ziemmename chîngkeu ra de lei. Anui kechîngme ne samria keube du ze hengeu tew dezaine anui pelane lungtua gu, lungdi gu, zai misongga ze me hangge mâ kibe pelane ngau rabe mpui la leibe anui chî mi ra de lei. Zai, chirunne mak ze, nang daikau tatew, daikau tatew bam lu lei ze, nang zat hangge tâtew mak, nang zat hangge ning ai mak, ning karunne, ning hangge ning ze tâtew dizai ane, anui a, kau na mak ka, anui a ziemmena da ga, anui ze, aina lungdau lak leibe chi lei. Kau na pe karunne pa hangge kaning kau, kane anui a society hangge tâtew mak dizai ane, mâ du dau lak leibe anui chî mi ra da, zai anui ’ngkeune ze, nakane leusi chi ai lei, mâ lei, nang graduation pass tew lu lei, mâ leine, anui ze, merai kua di, ya educated ku lei, mâ lei, meramme PhD luai lu, doctorate luai lu, daizeu ga ze degree peta ga tuâ tiam bam su penui karunne kechîme ramme ne, mechu i educated ku de lei be lokat tu same lei, kane anui ze, chî ’nrui tui mak zi ne rei lau da, aize anui ze ning mi ai kei, zai, aige hera sie sa ma, mâ kesame lei, sedu, anui ’ngkeune ze, ziemme hangge, mâ i ra hangge, pezatme ne riakeu bi chai sui ze, anui ze sui mi sui ai dezaine, anui hangge misongga ze, pampui kibe dau leibe, sa tau de lei. Zai, a maning kui du ’ngkui plek la gu, hangsama, zai, hangkat hangna ne, seu lu ze lungwang chang leibe hang ne du, i cheine leu sedu aize sai de lei. Zai aigene nangnui lung tew'nsia zu ni di be la dai du, achu comment ge salia gai. Zai ’ngkau chui tew dai zaine, anui ziemme ’ntua chu gu mi, anui ziemme gu samria i ’ntew gu mi, aigum lei ze, ke tu suggestion pei helei ze, tâtew leine i gu lei, kane, case kai gu lei, mâ ge lei, nang case kai ra hangge pedeu ze chuk sang ku da, zai chirunne ma, nang ne kai nei ne kai lu, leu lei ze, nalangbe mai ge, ngie kelia mâ ka, mâ karunne bam ra ku mak ka, dei peireige, pebau tew ze bam ku da ze, anui mâ ning mi ning ra de leibe, nang dui zu chi toi de lei. Zai, a maning kazual me leine, leu rau ze, hepau video ze share tew ai, zai, mekangpuipeu me du, hepau video ze pei pie lau, zai, nangnui ne, nangnui ning mak kai du, unlike, dislike tew ai, zai unlike tew ai, cheube lau, zai nangnui ne, nangnui lungwang chang lei dezai, ane like, share, subscribe, zai comment du tew lau ze, nangnui tewmena sua chi toi de lei. Haimena du kelum de lei.